agaçant pour ceux qui le subissent. Comment arrêter de ronfler d'ailleurs? Ça, c'est une bonne question. Ça peut perturber les couples, ça peut même conduire au divorce quand vous avez un ronfleur ou une ronfleuse, hein, c'est pas que les hommes d'ailleurs. Il y a plein de petites techniques qui existent comme ça. Ça s'appelle back to sleep. Et l'idée, c'est de le mettre dans le nez. Alors, vous voyez, c'est très souple justement parce que c'est complètement indolore. Vous le rentrez dans la narine. Alors, il y a un petit peu de lubrifiant que vous allez mettre dessus. Ça rentre à l'intérieur de la narine et ça permet de libérer les voies aériennes. C'est pas usage unique. Non, c'est pas usage unique. Non, je vous assure, ça se met dans l'eau. Je vais essayer. Je vais l'essayer. Pas aujourd'hui, mais je vais l'essayer. Ouais, non, mais ça fonctionne vraiment très très bien.